អញ្ចឹងនេះឥឡូវយើងចូលណាយើងចូល Cisco Packet Tracer ហើយគេ packet ដែរណាអញ្ចឹងយើងយក wireless នេះមកណាខ្ញុំ record ហើយណាអញ្ចឹងយើងយកមកមកគូមកណាតោះមកទៀតយើងយក computer របស់យើងណាតោះមកយើងយកខ្សែមួយម្ដងខ្សែគឺប្រភេទខ្សែស្របយើងដោតមកកុំទៅមកយើងនេះមកហើយដោតចូល port មួយឈ្មោះថា portland ណាអញ្ចឹងពេល router របស់យើងពេលយើងនេះមកអានេះខ្ញុំនិយាយហានវាចេះស្ដាយណាយើងគូតយើងចេញមករឿងចាំងណាយើងចឹងណាអញ្ចឹង port នេះ port internet port នេះ portlandណាចឹងយើងដោតយើងយកកុំព្យូទ័រយើងដោតចូលអានេះមកណាប៉ណ្ណក្នុងនេះវាអត់ឃើញរូបចឹងណាយើងយកខ្សែស្របមួយផតរបស់យើងមកដោតចូលធូណាហើយកុំព្យូទ័ររបស់យើងបើយើងកុំព្យូទ័រយើងចេះស្ដាយណាយើងយក IP នេះហើយយើងយកអូតូមកអីសាវីនេះនេះចាប់មកហើយណា router ពេលយើងទិញទីពីលើទីផ្សារមកណាវាមាន IP default វាមួយហើយ manual ណានេះ01អា router នេះណាតើនេះ01បើ TP Link ខ្លះ11ឬក៏01ណាយើងទិញកដាមនឹងកដាមអាសាឡឹកណាគេប្រាប់យើងហ្នឹងមែនវាមាន manual វាបងមកណាហើយបន្តមកទៀតយើងបើក browser របស់យើងពេលដែលយើង connect បានណាណាខ្ញុំនិយាយអូម៉ាតា browser IP វាប៉ានេះអូម៉ាតាវាប៉ានេះណាបើយើងចង់ set IP ឲ្យកុំព្យូទ័ររបស់យើង IP ទៅម៉េចឲ្យនៅក្នុង rank network ជាមួយគ្នាដល់មួយយើងដាក់2ចឹងតែបើទៅម៉េចយើង connect ជាមួយគ្នាបានបើយើងទៅយើងអត់ connect ជាមួយគ្នាបានណាអានេះដោយសារ auto ឬសារអីជាការយើងអត់ដឹង IP ប៉ុន្មានចឹងយើងដាក់មកវាចាប់ auto ទៅយើងដឹង IP router ប៉ុន្មានចឹងនៅក្នុងនេះយើងអាចមើល IP router បាន default gateway ហើយដោយសារវា display មកបានយើងដឹងណាយើងជួការយើងទិញថ្មីមកយើងមិនបានចាប់អារម្មណ៍ដែរអត់ដឹងដាក់អូតូសិនមកណាបើថាយើងសុយអត់ឃើញទេនៅក្នុងបានរបស់ router ណាអាគូតរបស់វា router របស់យើងបានវាបើមើលអាពុះវាហ្នឹងគេដាក់ IP default របស់វាណាអញ្ចឹងយើងបើក browser របស់យើងមកណា browser ណា browser ហ្នឹងតោះមកយើងវាយ IP របស់ routerIP ណាគេបាន IP ណាជាធម្មតាយើងបើ browser របស់យើងមកឈ្មោះ Firefox ឬក៏ Internet Explorer ណាបើមកតោះមកយើងវាយទៅវាទាមទារយើងវាយ username and password អញ្ចឹងឧបករណ៍ទាំងអស់វាតែងតែមាន default អញ្ចឹង default របស់វា user admin password admin ដែរហ្នឹង default ណាហើយថ្មីមកយើងតែងថ្មីមកវា default អញ្ចឹងបើយើងចង់ដូរចេញក៏បានដែរadmin ណាចូលណាអានេះដោយសារជា simulation ហ្នឹងបើយើងតែងឧបករណ៍មកក៏វាឧបករណ៍វា60 real ហើយណាអញ្ចឹងយើងនិយាយពី hardware អញ្ចឹង hardware របស់យើងខ្ញុំបែងចែកចេញជាពីរផ្នែកណាមួយគេហៅផ្នែកអ៊ីនធឺណិតផ្នែកពេតមួយទៀតផ្នែកតៃឡែនអញ្ចឹងពេលដែលយើង config network ក៏យើងត្រូវដឹងអានឹងដូចគ្នាដែរនៅលើ software របស់យើងនេះ
នៅក្នុងនេះគេប្រើពាក្យអានេះអ៊ីនធឺណិតគឺផ្នែក web អាផ្នែកនេះផ្នែក lan ផ្នែកនេះណាផ្នែកនេះផ្នែក lan ផ្នែកនេះផ្នែក web នៅតែចែកពីនេះអញ្ចឹងថាវាមិនសំវាគេធ្វើឲ្យស៊ីនេះមួយទៀតណាអញ្ចឹងប្រសិនបើយើងចូលក្នុងនេះ auto បើយើងយក auto អញ្ចឹងណាមានន័យថាបើយើងដោតខ្សែមកពីក្រុមហ៊ុនអ៊ីនធឺណិតដោតចូល port web អានេះក្នុង port web ណា port អ៊ីនធឺណិតវាចាប់ IP ឲ្យស្វ័យប្រវត្តិចូលទៅក្នុង port web ណាវាចាប់ឲ្យស្វ័យប្រវត្តិមិនត្រូវចាំណាគឺចាប់ឲ្យស្វ័យប្រវត្តិក្នុង port web ណាចឹងណាត្រូវចាំអញ្ចឹងបើយើងយកអូតូណាមួយទៀតការភ្ជាប់នៅក្នុងនេះយើងមាន3ប្រភេទណាមួយ static ណា static នេះគឺយើងដាក់ IP របស់ខ្លួនឯងហើយ IP បើសិនជាយើងភ្ជាប់ក្រុមហ៊ុនអ៊ីនធឺណិតគឺក្រុមហ៊ុនអ៊ីនធឺណិតនេះផ្ដល់ឲ្យយើងអ៊ីនធឺណិតផ្ដល់ឲ្យយើងណាអញ្ចឹងបើគេឲ្យប្រមាណមកយើងគាត់ຕົកទៅយើងមកដាក់ខ្លួនឯងជាធម្មតាយើងអតិថិជនបាទដឹងប្រើមែនទេមានដៃទេបុកទៅលើរបស់ខ្លួនដែរតែតែយើងអត់ដឹងអីទេមែនទេតែតាមតាមតាមវិញហ្នឹងនេះចឹងយើងមកយើងជាជាបានយើងទៅដឹងថាពីញ៉ៃគាត់គាត់មានទុកទៅណាគេដាក់យើងគេឲ្យមកប្រមាណគាត់មិនអស់ពេញចុះដាក់ខុសអ៊ីនធឺណិតគេដាក់ដាល់ទេខុសណាមួយបាត់ដាល់ណាគេគេឲ្យមកប្រមាណបែកតាមគេដែរណាគេគេឲ្យមាន IP មានស្អាតមកពីពុកកាហ្វេពីណៃហួនពីណៃធុំណាមានដាល់ណាហ្នឹងត្រូវចាំណាលោកបន្តណាណៃវែងតែគាត់អាហ្នឹងយើងគាត់ពេកខុសហើយអ៊ីនធឺណិតនេះដាល់មួយទៀត PPOE អានេះគេឲ្យយើងមកជា username and password ណាយើងគេឲ្យ username password យើងមកចឹងយើងមកបិញ username password ណាពួក DSL ចាំឲ្យគាត់នេះគេចាំ IP គេមកគឺចាំឲ្យ IP public ប៉ុន្តែ IP public ទៅអស់អស់នេះទៅបាត់ប្រើ username passwordអ្នកនិយាយតាមទី username ហ្នឹងចឹងអ្នកដែលជាប់មកខាងណាហើយជាប់ដូចថាតាម username password នេះអូយអាចនឹងទៅចូលចូលទៅហើយអានោះវាបើយើងចាប់បាន ID public ក៏បានតែពេញលុបតាមវាអស់ហ្នឹងទៅទីមុខអស់ណាចឹងនិយាយបែបណាអាមួយអូតូពីគេមួយដាក់ខ្លួនឯងអាមួយនេះយូសិនដាក់ខ្លួនហើយអាយូសិនផាសវើណាអ្នកជាប់ទៅក្នុងហ្នឹងអាណាក់អីចាំយូសិនផាសវើពេលដែលយើងមានបញ្ហាយើងខែគេមើលខ្លួនឯងណាតេស៊ូគេណាតែយើងដូរលេខយូសិនផាសវើតែយូសិនតេស៊ូគេមកតែគេប្រាប់លេខចូលមកវិញពេញយូសិនមកពេញកូនគេមានដាក់ខ្លួនអីស្តាតសិនស្តាតណាណាគេអ៊ីនធឺណិតនេះដាក់ខ្លួនចេះបើស្ពីនទៅដល់ទៅបែបមិនដាច់យូរអានជាមកដើរទៅតែណាតែគេមិនយល់ទេយើងអានេះគឺ quick night អ៊ីនធឺណិតបើសិនយើងតពី router ទៅ router ពីយូអូតូពីមាន router មកអា router ទៅតអាមេគេពីបំពេញក្រុមអ៊ីនធឺណិតធ្វើម៉េចធ្វើតាមគេទៅបើសិនជាយើង router ទៅ router យើងយកអូតូទៅណាហើយ concept router នេះសំខាន់គឺ IP ហ្នឹងហ្មងណាអាមួយយកអូតូទៅតាម router នេះទទួល IP ក្រៅទៅមួយទៀតអាមួយទៀតយើងដាក់ខ្លួនឯងជា IP router គេចង់ដាក់ខ្លួនឯងហ្នឹងសំញ្ញាមួយ IP ទេ
bà đây thì vô ô tô đâu nè tại vì một bà được IP mà cái tàu IP thì bà chụp riêng cho những IP là cả cháu thì bây giờ IP là không rồi rồi mẹ riêng cho nó nâng ra IP đây thì cho sao để chụp riêng là không đúng IP ở bà nè chơi nhìn chọc này vén nữa nè nhìn chọc này vén nữa nè chân nâng tay lên mà đỏ này đi cực này lên bây giờ dân đáo công ty dân chắc IP đi xoay một quán đấy cái này bài này đấy dân chắc bài chắc của bác mình chắc bài chắc của bác tại vì dân bởi mình chắc bài chắc đi xe bò nữa bởi chắc bài chắc hay là bò dân anh ấy chỉ đã ao cháo thì ao chắc là cháo bà này đi xe bò mà chứ anh ấy chỉ ao cháo này đấy chứ ai chỉ là chỉ làm cái đó thì nhá thì nhìn chôn mày nhá anh ấy start anh thì cái chặt ba mươi mà rồi thì ba mươi mà à sợ chắc đi start thì mà rồi vô đâu sai tại cái hàng đó đấy cái gì người này cũng phá và nó ăn gì hả? Nhưng cái đó chút này dù bỏ ai biết bán hàng sợ hạ tập nhận lại ai biết bán hàng sợ còn tới chúng ta hạ mai lên một người mình đi quên những con sai cái bê chắc hạ mai lên những cái bê chắc này và chúng ta bị trâu vào đuối trâu vào đoàn hàng sợ cho ai biết cái đàn là bán hàng sợ chúng ta bị trâu vào thầy anh ấy thực máy để hiện trạng đấy và dân vô đi xin bố vì thế nó thực hiện đấy nên là ra mắt em vào đây cùng tới chúng ta hành trình của này hay là thương mấy khói xin cho người rồi cũng phải có phòng sáng hàng đi nên dùng tiền đạo ô tô thế này là dùng một cái gì thì không có ai kia mà không có một cái gì bởi vì cực đồng hải phim mà mắt râu chai à nhung gây chạy nhân phương chạy chạy cảm ơn chạy đấy sao nhà được IP chứ IP tầng ná cặp bà lỗ đó nè chứ anh ấy còn tôi là tí chạm IP đó nè lúc vài lát tôi mà đông mà nên bà có vài lát chứ bây giờ trái đó xa nó đây bà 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 nè chứ nhóm con này kế còn người ta mua một tiền máu sẽ sợ mà đào mà đi xuống vô ô tô mà sẽ phải dư nữa chứ còn đó ra bàn lớn network mình mùi nào lướt giờ này và anh nó về mà ra cầm ăn lươn nè ra cầm ăn lươn này bụng ra cầm phải dưới tên phải dưới riêng chứ ra cầm ăn một phần chứ ra bàn đó ra đó ra bàn mùi tiết hai cần phải vài lại chứ ai vào đấy vài IP router mà số mùi admin chứ vài mơ anh ấy nữa cái vài lá nhưng vài lẻ cái vài lẻ bên này gây khác nên
basic, wireless IP, wireless QoT, wireless MAC filter. Chẳng mà nó ra tên một mũi vì anh không đi là ở đây đó thì à phát biểu mình học sân ra mình chụp rừng em trả đó nè bài bài này khác mình chụp rừng tệ gì tạm thể này bài bài đó dạ tên mà chứ chứ bây giờ anh ấy chụp liếm cái bây giờ cho default nè anh ấy mic mic về đây đó thì chẳng là chẳng ở đây trong dây mình ADGN mà nhé chạy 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 phê bài là bài ảnh thế này dưới xin trước bà sân thì bà dương sản phố vị trí thì hãy kênh mươi thân bằng bà dương ảnh có sản phố vị trí thì đây là bà này ở bà đà bà dương phố bà ảnh đi bà dương có sản phố vị trí phân công sở hết ảnh bà dương chạm bà này các thư sẽ bái cho kênh đấy thì đây là bà này cho bà ảnh chắc bà này nhớ đấy nhớ ba tầng mấy giờ này rồi tầng này anh dừng rồi đấy nè phải chán chán này chán chán nhưng chán đi phố lên nè bây giờ trong pra pra này ai dừng rồi đấy anh ấy chung mua phải lại bao nhiêu cái này anh ấy chung mua chứ nhưng ba ông trai bao nhiêu khơi chung mua mày đấy khơi sợ chung mua anh ấy anh ấy kêu SID chứ chừng đã màu chung mua tờ đã hello với cho máu anh ấy radio band tập quan hệ đông máy dùng tháp do vì support thì pin chạy luôn GPS nó phải đo phán GPS và tại trong bên đâu bên một biết nó mua một lọ một băng một biết này vì support pin mega F thì dây bài lấy được hiện đại của mình nhé mà là pin ít số còn ra chị ghé là vài lần khác biệt số phi chuẩn bốn và chuẩn ra chị ghé hãy quên chứ cả xanh mà có nhưng mùi chuẩn này mùi chuẩn này anh đi ra biết bè bằng viên đi mà mặc phay mấy cái mặc bỏng cái này bỏng mất đi đấy cái rổ đấy môi chân này môi chân này mơ sửa bà mà biết cái cực chân này mặc bỏng phải dừng đến cái nào bỏng tụ bao dương chắc nó mặc bỏng là dừng anh mơ bỏng rừng khơi và mang mấy cái ẹp mang chi cái ẹp chứ quên là mà cái đánh sân là dân cho ban là anh chú tình là này bán đấy mà nó thấy chị mê ghẹ nó thấy mê ghẹ chị ghẹ chứ không phải một con đồng đồng trong chị và trong nhà nữa đồng một con thì một con như cái con thứ ở đây đi chế dàn support phi cho anh muốn này nè anh ấy radio band nè cái mình standard mình size up nhưng trong dưới các bạn nè anh ấy vibe band anh ấy auto ở dưới đây đấy anh ấy đại diện pi đâu
អាប៉ុន្តែមកវិញវាអាចដល់ប្រាក់មែនទេបើនេះសាយទៅលើឧបករណ៍ហ្នឹងអានេះ support ដល់ម៉ាត់ 2.4 ទេណាបាទបន្តិចបាទអានេះ support ដល់ 2.4 ទេតែលោឧបករណ៍ណាពេលដែល 2.5 នោះអា 5 GHz ហ្នឹងវាស៊ីណាល់ក្នុងខ្លាំងវាអត់ខ្វែងច្រើនពួកហ្នឹងស្អាងថាដល់អានេះជំនួយ free ណា free វាប្រើ 2.1 ពួក free ចောင်းនេះនៅទីចောင်းលោកចောင်းអានេះចောင်းនេះចောင်း free ញ៉ាំចောင်းបងលុយហើយលើនេះបងលុយណាពេលពួករូស៊ី hotspot ហើយគាត់ត្រូវការចောင်းបងដែរណាគាត់ទៅចောင်းណាណាខ្លះក៏ទិញអានេះ 2.1 នេះយើងលើកពីនេះទៅទិញតែចូលមកតែបានអីគេ20 MHz 30 MHz វិញ AMD ទៅណាអានេះវាទិញយ៉ាងណាតែបងណាជាមួយរត់ហ្នឹងណាដោយអាចកូនចឹងអាចកូនលើមុនចឹងសរៃកាលាឥឡូវអាចកូនតាមមកលុយនោះលុកចាល់ណាអឺយើងផ្សេងមកឥឡូវយើងនេះសបល់នេះផ្សេងណាផ្សេងមកហ៎យ៉ាងនេះយើងស្រែណាមិនវា BG ណាហើយមួយទៀតនេះ wireless security បើចេះពី security គេនិយាយពី key ណាឥឡូវខ្ញុំ connect អត់ដាក់ key សិនណាយើងធ្វើ connect អត់ key វា connect ទៅបានហ្នឹងណាចាក់ឧបករណ៍យើងនេះយើងតេស្តមកណាឥឡូវខ្ញុំយក laptop មួយមកគូជាក្នុងនេះសូឡាដែរមែនណា laptop មកមកគ្រឿងចង់ laptop laptop មកណានេះនៃប្រការណាជាងនៅក្នុងនេះមានប៊ូតុងភ្លើងមួយចុចភ្លើងសិនមកដករបស់វាក៏វត្តចោលមកដកមកដាក់នេះមិនដកចេញហ្នឹងច្រឡំកន្លែងហ្នឹងអូហ្នឹងហើយត្រូវហើយដកប្រហោងលូណាចាប់អាណេតប្រកាន់វាឡៃចូលវិញបើជាធម្មតាយើងជាស្ដាយតែមានហ្នឹងហើយចុចភ្លើងមកវិញមកមកយើងមាននិយាយយើងចង់ connect ណាចុច wireless របស់យើងវិញមកនេះណាជាធម្មតាយើងជាធម្មតាយើងចុចតែអញ្ចឹងមកយើង connect បានហើយមែនទេមែនទេយើង connect យកអានេះជា software ណាយក connect យើង refresh មកបែរនេះដើរហើយបែរអត់ display ណាអេ hello ណា connect ពឹបបានទេតែពេលយើងមើល IP យើងមើល IP ឯងចាប់បានដូចគ្នាអញ្ចឹង wireless មិន wireless គ្នាការមួយគ្នាបានអានេះចប់ key ណាមែនអានេះវាអត់មានចប់ key មែនទេ connect ដើរមកឥឡូវយើងចង់ដាក់ key ណាដាក់ key អានេះយើង browser មកវិញមកmin admin your wireless wireless security key មាន pop key WPA WPA 2 WPA ចែកជា2ទៀតមាន personal មាន enterprise pop key ណាពួកកម្មវិធី deso key ណាមានសោហ្នឹងតែចង់វុយខីមកគេណាអាបបខីនេះស្រួលសោហ្នឹងដាក់តិចសោឃើញតែពេលដាក់ WPA WPA 2ហ្នឹងលេខឃើញអាសោហ្នឹងជួយឲ្យដូចយើងបកាទីពីលីងហ្នឹងណា
vì bác dương trả ấy xong về nên tới sau khi chạy thì bị liên ấy là trong đô ô bà con thì bị liên đã mai cái tay trên đó mùi nà sau chạy chạy chắc bạn mùi dân xuống trong lúc rú chạy hai phát hai pha này chạy hai cái này còn ngâm ca kia là mọi người hai pha này chạy hai cái buôn này cả nặng khí nè nặng thơm bách còn mùi rồi cũng bay tôi là sao mà miền lê miền là sao tôi là sao thông nè nghe sâu hơn này nè miền sinh bồ phó miền lê phó là sao tôi là sao thông phó nè chẳng sơi à cao thì chui nó chui một chân này sâu khi bởi vọc khí thì xua châu này vọc khí thì anh hẹn mà bạn WPA WPA thú nè anh đi vọc khí nè hay là bao nhiêu mối anh đặt khí bàn tràn phải cho lộn một gói nè anh đi liền xin đi vì thay vì anh đặt cùi khí bàn phí phí bấy à bàn tay cà phía nè cà thi phí lý à bàn tích chân này chắc nè và còn là gì cái đồng hoặc phản sinh khí bao giờ nè chừng chừng trong đạp vọc khí nè là anh đi trong đạp anh đi encryption anh cứ khi làm rập thì nó bị encrypt cả tiền kẻ hack nữa, chẳng phải chạy cái tay hack là sai từ lâu software đó, ấy bây giờ chạy programming say con ấy cho nó hack cho mình, trong mà người ta nhưng mà tao đi say programming đã đây bởi trong đi say programming thì phải du à, tao cần phải software tao cần liên pi software làm về chắc bởi dùng programming tao hỏi phần về tao hỏi sơ tao đang riêng mới xây system sẽ ấy chắc cà phía trên mùi dùng cây hết lộ nhưng mà chắc ta cà phía tao mới có mọi người lùi bần này ở đây ta hay kê nó ngọt sợ phần này nè nè khi chắc là lâu chúng ta WPA personal vì mình personal mình enterprise nè enterprise cũng bán đặc khi mà cứ vào một con cố đặt một mối đặt encryption cũng bán đặt đây cho mấy thế này đặc khi cũng bán đặt đây nhưng cô ca này càng đặt trong miền này kia ra đây server tiết còn đang như cái ảnh này của bạn đặt như vậy chứ personal đó anh ấy encryption chứ nhìn thôi cái đó rồi đó vì tại thì mình security rồi đó hay ban này mình bán làm sai lời dưới cái đó là chúng ta mua pi bay buôn pram một mua phân bay nè ai trong sale này phục anh ấy đánh với cái này một bốn anh chạy sáu là mình chạy sáu đây nhưng chạy mà chứ nhưng tôi gần đây mà xa thì hiện wireless đánh á nhầm mấy nhầy connect tia khi vậy à môn mơ ở tia khi vậy mùi bì bay buồn pram mùi bớt một thầy đánh bà nè chi ra từ IP bỏ ra từ tăng computer nhưng chạy mất mơ default gateway nè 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 default gateway nè chúng ta dùng ảnh trang mấy nhưng ai cả đi dùng ô tô mà nên lại mơ default gateway vô gateway IP router mơ đi đó đi mơ default gateway đi IP router đi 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 đại su ra cái trong chạy mất ấy thì dùng chạy cam computer như nào nè à mùi tiết dùng tên nó vì bên bảo áp với và khăn thì dùng dùng mà bên này bên này bọn bên này xong bên này bọn mực bàn với nhưng riêng riêng đừng đào chân mà phục với nó mực bàn với mà chỉ có hai cái đang chào tiết anh đang áng đào mở ô tô thôi áng chân vậy à mùi tiết mưa lấy cốt với sở internet mà phong mà
Internet router nâng model nâng IP default viên mà làm sơn tích tâm chứ mà anh phải được thơ ca nghĩa vì chung dây chứ là phải được chú một con tròn tròn chứ vì anh phải phụ nó thắng chứ dừng đang còn sớm này anh dừng khi nè chứ một phần nâng báo chứ cái này bàn ấy bàn anh dừng chọn đâu default vào viên chánh các bán này nè ngon này bây giờ miền router nó đi côn vô máu một black này mùi này nè chặt cà năng chạy nhé là cho password cái chá vì thích đo mạch vô chuyện sài mà cái nào chặt cà thôi nó vô máu cái nào chặt cà thôi lần mà vô máu đang ngọt này mà đang châm dây đang vô máu là black vô dưng này à bị ăn khô vậy đây anh vô mất được ngày sẽ ba mà ba nhà nó mới khác ông có to bọn salam đi lấy nhà nó lấy ạ lấy nhà nó vô đâu cái chạp khâu lấy nhà này cho bạn trong dân vô đang mất thôi khơi ngọt nè đòi dân ngọt nè nó nguyên pho tang nó nè tất cả chuyện sai nhé anh ấy mở administration một viết đi anh ấy dừng chọn đồ password trái chứ nè đồ dần đó chứ ông có viết đâu có cái nè mình khơi trái đồ trái đá này anh ấy ông có linh si một đá này nè ở dừng tình phải vô linh si phải riêng chân này bộ Cisco linh si bộ tình vô TV link bạc dành tiền à lâu trong giấy vị thi vị linh vào đâu anh đi nè dùng giấy vị thi vị linh vào đó cái đó rồi dùng giấy vị mai cái tinh bọc nhóm mơ thôi nhảy nhảy làm men su rồi đi đi mai cái tinh được trong vô ai ra đó cái đó mà đã nó ngả đang phim còn phim xăm nhám mà đã khi đã cái xăm nhám này trong mà bị khai chuyện thi vị linh lâu khi chương là si hotspot mới mất hotspot mà anh chết ở thơm mô anh lâu dùng mấy model linh si là model TV link mà được simulation nha xe mùi nát linh am này khí đập cốt đập hay sam sài cần bị control bị tự sam xe đào ghế control làm má thì như tự sam nhân cho một đồ hồi chặt ba năm đẹp như vậy prau tự sam ở trên miền prau rồi anh cần đánh bán ba này browser nó dừng su máy như này chỉ mới nè bảo browser cái man được này này ở đây dừng viên khá là dừng viên browser man được này nên network map cho tờ bản đang password cho bản này tàu với lên mò lá cái đại default đầu chỗ tất cả mọi cái này đập bay riêng đấy mà với một bạn dùng sơn em bạn password đó viêm bạn em dùng lên tờ lập trong record video đó này thằng sơi thằng ấy đứng đó thằng dương màn sẽ không mơ nè sam sam tì chơi cái này Hello.
dương còn là đại dương to tiếp của chứ gà rừng chạp rừng coi đúng không ấy coi ở miền này ở chỗ này nè ní khi chìm một đèn rào tới nè ní lấy cột ní rào tờ anh ní lấy cột một đèn dừng tay móc tay thì miền lấy chơi một đèn là nè dừng tay móc miền lấy cột nè ní lấy cột anh cứ sâu một coi chơi này dừng cho anh lâu viếng mỏ nào thì phi linh này English book yeah. Admin anh ấy còn làm việc sâu vào đôi dương chia sẻ vậy nè book hình nhé thì bị lình làm chứ đâu anh ấy phải sang chui dương man hà học sắp về đó chất sắp bài sắp đài còn mình mơ thư thì chia sẻ vậy nè chân nó không đi còn cái con sắp bên tầm môi đi còn là cái đầu phía đi nó không có phá phía ván phá phía lèn phá phía ấy rồi phá phía thì nó không phá phía ấy kế internet lèn sách thì mình ấy vì đâu ta phía phá đi ai cần sắp nơi ta mua ra đáy lì rao tớ vì phót đôi chút nha ta đáy lì phót mình phót ván mình đi chứ nó không đi chứ còn phía phía ván còn ăn liền với chị chan chưa hết tay mày chặt tay của quán mà yêu sáng tay của phích luôn này chú yêu mang chá là mấy cái chồng một đèn nang của bạn này mang nang của bạn này bị dùng vô món ăn luôn chứ mà chứ ai mẹ chồng ấy tất cả vô môi mắt thì con lèn lên mà cái nát nó phải đi chơi phong mẹ không bọc chống mai cho tết đấy em ở đây mai cho tết được fix lại smile lâu vô tru văn nã được môn trong vô mặt phơ đa và được trong mặt hiện thời đó môn không có gì đại đại tổng ấy đại lên đá cho đào ấy nè đây đi đồ chí anh á thằng đồ ở đâu ấy mũi tiếp PPOE user được như nào đâu ấy con này không lại cho chết nè trứng dương mưa này máu đây là mấy chân á ni Thailand Thailand cái IP default là bỏ router là những chỗ tôi cũng biết á chưa mơ nè nè chứ IP bỏ đạo tờ à nút người ta ai thế nè internet sập thêm tổng mốc áo lên sập thêm lên sập thêm là ngày cái tổng mốc hành trọng thế là đi ai sập thêm à bất cho bị con gì đâu chứ đừng miên là mặt phòng ta rồi nè nè chứ cái IP bỏ đạo tờ chứ ngày đi chỉ trong đô ban đấy đô ban à nút cả những đô ban đấy kia này à đấy dừng trong bao hai khi được sai của con nên không biết gì bị chạy DACP này thế là DACP server đấy ta hai khi thì ai ai anh ấy sẽ xa nó sẽ xa cái dừng tạm được luôn mà anh ấy lấy xa thì con phải dừng chạm hai khi và vì chạm bao nhiêu mà nó vào đi rồi đi qua rồi phải sao đó thì nè chắc công tơ chứ bây giờ bị chán á bây giờ chứ người ta chịu đó là chán IP
IP dương về lại dương chặt đó mà sân dương chặt là hỗ trợ pi qua là tiên chứ vì lý hai IP không bắt đầu nhưng mình được bóng chạy vào đâu chặt chặt rồi công tơ dương nó bị lên score vào đâu rồi cái gì thì này làm cái máu anh ấy đi phong về quê hả về chặt nó đi phong về quê họ đi ra nhỏ chứ anh ấy một đề ra cơ đi nè anh ấy một đề ra cơ đi chứ anh ấy chọc anh ấy con tê chọc anh ấy lớp chung chơi phải vài lại vào đó đi phải vài lại dân trong chết một đèn sáng thì sơn nhìn nâng đỡ thành lành một đèn nát mà một đèn nâng anh ấy khi anh ấy vì sai và tối nữa đi chân là bèn hướng đi bài là chú thì sật password đây này à lơ đi kia cái này tới cũng có một tiền anh ấy còn sật ID ấy chứ ô bà con từng ốc nè cái lâu mơ anh đi đừng ăn uống ăn xăm nhầm chứ mới chịu ô bà con pin anh ăn full được pin chứ anh ăn full chứ anh tài lười chứ mình tự ăn trên bàn được không hả anh đi coi làm to họ đã lấy được UPA nè được UPA cũng vừa xong rồi cái room tiền anh nói dây nghe đàn thì anh đặt khi anh nói được UPA là UPA thù nên một mình bập khi đó là đi sao sao mình bập khi đây nè ô bập khi đồng cào nhìn đấy mình bập khi đồng cào anh em mang driver thơ này anh em lọc bán bây giờ mình đang có lọc mọi dụng chồng một đề này nè mình nhầm sơi mơ một đề này cái này mà sơi đầm Amazon sơi mơ rục hiệp Amazon này chẳng sơi Amazon này nè à nó nấu tụi này nè nè nấu tụi miền ông ta đó là đang bị biên là không đang mệt thôi. Anh đã bao nhiêu mũi của mình một công tơ cả. Anh đang còn là nó với tôi vì còn là chạp cái nó bị sai và to thôi. Cái đấy là anh ấy phọt vén nè. Anh ấy phọt vén nè. Ông phọt lên cả bàn phọt vén cả bàn nè. Từ mới được vàng sân phi. Phọt vén của tôi ôm hết tiền chờ nè. Nè. Bây
à nó từ lái on để từ lái này phải chịu thu từ lái đây Amazon.com từ lái Amazon sẽ không ở đây sẽ châu và răng thay bây giờ rồi ai xám sắp vào rồi có xám sắp được là hả ê anh ấy tinh trong cái này vừa thay rồi bỏ thì phải lên bỏ tay bàn có tài bản chúng ta về nằm châu tờ rộng tất cả cái tài thái vậy nè nè tình được không ai phải mà phải sao không biết tình muốn chân tài internet lương rương là sai là mưa này chứ cần đây cho mối thế mình mau biển đang này cái xua ngay với bán chất được ngay xua chất bằng trời rừng lươn mình rước ra tay thì chẳng được bước bây giờ cần anh mua sri trí vì dư thì ngọt với chân bạch là cái chân phô chân phai chi á chứ ngày nay dương bình đất á đó vâng